Salam tabi basa enggau salam Ibu Pertiwiku. Pakistan nganjung pulai deriba bilun sedadu langit India ngagai pemesai India ba garis menua ari 5 kemari ke nyadi siti pengawa damai Menteri Besai Pakistan Imran Khan ke mai tuju nendur ke penyarut entara keduduk menua senjata nuklear serta pelilih menua Kashmir. Berbak ngonya deriba bilun ke bernama Komander Wing Up Hinandan Varthaman dipedak benung berjalai bak garis menua bersemak ngau negeri Pakistani Wagah sepengudah dibaik konvoi tumu pagi hari Tungat Timur Lahore. Ya kedanjung pulainya diserta entuka perang, raban sedadu lalu senjata sidak ditarik, lalu ke yang ngena blazer biru ngau tancut kelabu disambut raban polis India enggau raban sedadu India. Deriba bilun ke dilepaskannya disadang dekat nerima pansik ke Siliak sebedau belabuh niki penerbai bilun ari Amritsar bersemak ngau garis menua India Pakistan ke New Delhi ngambil ia merik penerang ngagai raban pemesai sedadu langit sentang ia ke ditan bak pihak Pakistan. Nangkan kenya Menteri Besar India Narendra Modi maksud ke status bak Twitter menuanya temegah hati ngau pengawak ia ke taluk ngagai menua. Sedadu Pakistan nimbak bilun jet MiG-21 Varthaman bak tungak pelilih menua Kashmir ke diperintah Pakistan hari 3 minggu kemari tang deriba bilunnya selamat. Pengawak ngepung semak sari bak tetengah negeri menua Somalia ngetu ngau semua rabang ekstrim Al-Shabaab parai nite kepala pada polis kemari lalu penyampau sidak ke bawah nyawa disadang bertambah. Kapten Muhammad Hussein madah kengagai pengarang berita The Associated Press tentang Operation Mercy ke sekedak bergunan ke kena ngau pengawak ngepungnya serta tetemu kedua bangkai lalu bangkainya ditemunya raban sedadu. Pengawak nyerangnya berpun ngau bom kereta ke meletup bak kandang endur ke terbilang Mogadishu ke endak rakyat Somalis ngelantang kati bak restoran ngau hotel malam hari 4. Ku Hussein nambah siku ari sidak ngagai rumah ketua pengadil kod ngapil Abshir Orma lalu tim pengelikun belaban ngau lelaki ke bersenjatanya ke nguji ke tamak ngagai rumah ya. Duduknya lebih kurang 4 ikut lelaki bersenjata nimbak ke berguna endur pengawal berdagang serta belayak ngau security hotel serta berpuluh kereta angus bak sepanjang jalan Makkah Al-Mukarramah ke Benong Sekut. Nak tok ajar bergulai ngaku meresuji salam ibu tiwiku.